Horas madihita saluhutna. Parsiajaran manugut hari Minggu 22 Januari 2020. Gok asiniroha do ibana. Di hatabatakon perhubas ni dalian na tulu advention buku ugamo na marsinodang na sinurat ni Ellen G. White. Ayatna tersurat di Pesalmen 10 ayat 14. Di situ rangari pasabam ma rohanami marhiti-hiti sini roham asa marulupulup jala marlas ni roha hami di saluhut ari-ari nami. Ibana mangatusi hagaleo dohot parukilatta. Jala molohita rotu ibana di bagasan roha na magupu dohot roha na manolsoli di jakon ibana do panolsoliot tai jala marjaji tiki jajalo hagugona asa mardami dohot ibana ba mardami mahita dohot ibana. O tung masay marhama uliateon masay sonang molohita makilala iya Tuhani marasiroha. Testimonies for the Church jilid 3 halaman 270. Sabutulna dang maol marningot iya Tuhan makalomohon ho mamiakon persoala dohot habojokon ni patna jala manadikko ni disi laho ma tu ibana dokma Tuhan tung paborat tudo boban site anokku rade doho menanggung sudinai ala niau jala alusan nama huboan pesa sudinai mardongan holong dohot haburjuon na manoktong ha holong aku maho tianokku madusam jala mangaleho tuho hadamion tung masayarga doho ala naung hutuhor doho dohot arga ni mudarhu tung au do na marnapunaho hagiot munagale ikon hupargugui panol solyomu tudosa ikon sesawokku alusi ma jojo asiniroha ni Tuhani jala dokkom ma au ikon porsia tu Tuhan jala ikon dia puli au ikon memuji Tuhan ala rimasna nunga surut au iko marlas ni roha di bagasa Tuhan na mangalehon hamonangan. Testimonies to Ministers halaman 510 sia. Songonima persiajarata di manogoton. Saya diramoti jala di pasu-pasu Tuhan mahita di bagasan sadarion. Horas jalagabe sian hami perhubas ni dalihan na tulu advent. Amen.